is never failing. Let mercy fall on me. Everyone needs forgiveness, the kindness of a Savior, the hope of nations. Kô 2024 tawhta 2030 likawh liata Hermon KTP chhituh hmeiseih ta chaipa nota activities ama hneipazy ha he palâhana ama hnei aw. Executive meeting he eichiki hneipa châ ta, general meeting he eikha hneipa a châ. General ahlaophana he eikha hneipa châ ta, Pupa C. Robe Leipalih Zaneireih ta general ta ahlaophana hneipa a châ. Chhieneih phaneih sap paduapa châ ta, chaliata a hriatuhpazy cha, Chairman, Pupa F. C. Vepai, Secretary, C. Vabe, a baotuhpazy, Pupa F. C. Zakhai, Laiphaw H. Zide, Laiphaw K. Zoani, Laiphaw H. C. Soche, Pathlei K. Beilaothazy ama châ. Kô 2020 chhôh meeting na su he K. Dahmô ei liata ropa châ ta, meeting hnei daihti liata paopazy tao lei awpa ta pathlupa a châ. Meeting daihti liata manôzy reih a ngia ngaitapa ta, a haw hmâta a taopa chhao aw tlâ vei. Teivaw a hnei ta chaipazy, Chairman, K. Dahmô, Finance Secretary, daihti raituhpa, F. C. Vepai, Vice President, hla nata khei chhituhpazy, C. Sachai, C. Vabe, C. Nôpha, light duty, K. Beilaotha, receptionist, C. Chakhai, K. Hrato, K. T. Itlao, S. Kaihre, zy ropa ama châ. Tari 31, thla 3, 2022 liata thla su liata signboard taopa a châ. Official agenda pass peimawh veipazy, KTP Day he kaochhina ta a hmâ awpa ta pathlupa a châ. KTP Week a hmâ awpa ta paraosapa a châ. Music instrument, keyboard cha lei awpa ta pathlupa a châ. Mawhrei liata ECM Assembly a y awpa liata tlâ rai bao awpa ta paraosapa a châ. Properties, Seal Pôthôh, President, Secretary, Round Seal, Flag Pôkha, Name plate, banner peitha, keyboard. Kô 2020 tawhta 2030 likawh liata statistic report, chapaw 72,237, ama zydua ta 119, active members 71, non-active members 45. pasana. Ei cha vâ rai ta, Thlahpa Pathaih, palôh lia bie vaw reih heih la. Pôhkha viapa na pachu la, na cha reih ta. Nôse leipa ta ei cha zie aw. Ei vaw chapaotuhna daihti khochhihpazy kha, ei sai châta a palaikhei tlâpa hnei vâ. Ei sia leina, tlâ leina dei na pahmôsa. Hmâ ta châpa na, na râh châta. Ei cha vâ rai ta, Thlahpa Pathaih, palôh lia bie vaw reih heih la. Pôhkha viapa na pachu la, na cha reih ta. Nôse leipa ta ei cha zie aw. Sâhlupizy leidiana râh, râh pathao liata, nodita phi thachhâpa ta kha ei rô tyh. Kei kha chhao he chakâ thaipa nâma lei ta, na ku thatlô ta na chhi ma y. Ei cha vâ rai ta, Thlahpa Pathaih, palôh lia bie vaw reih heih la. Pôhkha viapa na pachu la, na cha reih ta. Nôse leipa ta ei cha zie aw. Vaw chakaotuhna daihti khochhihpazy kha, ei sai châta a palaikhei tlâpa hnei vâ. Ei sia leina, tlâ leina dei na pahmôsa. Hmâ ta châpa na, na râh châta. Ei cha vâ rai ta, Thlahpa Pathaih, palôh lia bie vaw reih heih la. Pôhkha viapa na pachu la, na cha reih ta. Nôse leipa ta ei cha zie aw. Beipa, na cha tlei sai khai Chhâzydua eima Khazoh, leina ta vâtaotuhpa, na hmia liata a bôpa ta, na ku liata eima vaw hlâ. Lyuhchâna raihria liata, thamiahpa tlô leipa, chariah a dyuhna su liata, tiana cha hmia pie ma, na châta eima tei lymâ aw. He leilia pangiapazy, mopa khôthlâ leipa ta, Krista palôhkupa ta, byhnâ châpa eima kha. Lyuhchâna raihria liata, thamiahpa tlô leipa, chariah a dyuhna su liata, tiana cha hmia pie ma, na châta eima tei lymâ aw. Leiawna nohpazy cha, kuphei châ lymâpa ta, zâna liata chareipazy, na hnohta eima vaw chhi aw. Lyuhchâna raihria liata, thamiahpa tlô leipa, chariah a dyuhna su liata, tiana cha hmia pie ma, na châta eima tei lymâ aw. Khizaw hriapasa, siesai aw pi, eima chakao ngâpa ei mia thei. Eima chakao la, eima cha na vâ dei mia thei e. Cha hawh khizaw hriapasa siesai aw pi, eima chakaona vâ dei mia thei e. Khizaw hriapasa siesai aw pi, eima chakaona vâ dei mia thei e. Hrochhôhpi Beisei, eima reipazy kha, khizaw liata chi eima tupa dei cha, he zy sielai aw keima mia my khai e, sahria thei ra eima chakaona chu. Eima chakaona, eima chakaona, eima chakaona vâ dei mia thei e. Cha hawh khizaw hriapasa siesai aw pi, eima chakaona vâ dei mia thei e. Miapachhatualôhsa zy a pakhy tyh, thaphana la khazy eima tao tyh. Chatihano zydua ngâchhihpazy cha, ama chakaona vâ a thei aw e. Eima chakaona, eima chakaona, eima chakaona vâ dei mia thei e. Cha hawh khizaw hriapasa siesai aw pi, eima chakaona vâ dei mia thei e. Eima chakaona vâ dei mia thei e.